I believe it is completely safe to travel to Nepal nowadays. No problem whatsoever. You can come. You're most welcome. Népal est un pays génial, c'est merveilleux et l'argent est magnifique. Se puede venir a Nepal sin ningún problema. La gente no ha perdido su sonrisa y sigue estando todo como antes. Algunas cosas faltan, pero por el que no haya venido nunca no se va a dar cuenta. Namaste. Un momento, otra vez namaste.